an lína lum tá John conas tá tú a dámil tú go má. Íntaach mac ar agus conas bhfuil cuasaí leat. Na bhá agus fáilte ród chuig níor FM, tuaisceart na carthach, is anna bh bhíon tusa an seo. Agus is anna bh bhí mis amach a Tamhlacht, but is bralam an café beag atá a gcuibh amach an sin, tá sí tharbheith compórdaach agus Gaeilge. Is mátlum é sin. Agus bhí tú rá go bhfuil tú ag obair sa Coolguardian, bhfuil tú sa scribáil New Road. Yeah, they mar well tamar giri chunskin of nua a husnu sa blin nua a kaimar begani arigada all le an chunskin of shin a tusnu. So they mar an cosmar der ha ag dera mianer le all amach cerdid na sais na fwinshi or in leyen of na fwinshi arigad Sinné Tá Londini sa tóir an arigad céine sin. Bhfuil mór an a gceist, bhfuil si chun sinú a chur leis an áitnú cad é tá gceist an áire? Well, I'm rud of a leon tá spás a gin sa Gordon, so tá mar géirí go mé mar ábalta níos mó daoine a thóir tíos chuig an spás ag Aon Scéal. Mar sin de ag an nóméid nílach an café an spás a gin sa café, so ceapam is féilen béidir hart trug a shock daoine a bheith sí compórdoch. Bhfuil sin mar tuise go bíon daltaí scoile agus bíon páistí scoile ag teacht, bíon an na Gaeilge scoil. So fiú mod na nniu bhí daltaí sítegrin a ggur pancógaí agus chocolate te, so bhí hart féúigh daltaí iste le gá múntóirí. So no Harlín bud a kint mar sin is rud ag an iontócéid an spás ach níl mar géirí go mé ar na customary a tagan go minic chuig an café. Take an bug amach as níl an spás aghain, so orintá tá sig dachar an cuharméocht a bheith aghain nach bhfuil mar ag grá le na scoláirí na daltaí nach féadló tá siad for tuairteog ach ag an am céine. Sin sais an fág bhfuil an Café Aon, so tá contrastal Ítach. Tá sibh beganí lua leis na pancógaí, but nábach small an pancógs cuma. Well tá na pancógaí ar fáil don blion go léir. Agus tá leid má Gaelscoil na counter nach bhfuil? Tá Cláis de híide níl se sinach sí an bóthir. Tá School Santon is bun school é sin. Tá School Catlín Mod is Tamhlacht freisin agus an sin tá Gaelscoil Lír nacail le an Lewis Line is CUS. Agus an sin tá Gaelscoil na Cúise sí an bóthir freisin. So tá lá Gaelscoil na canter inis. Go bra sin now ar rud eile nach bhfuil an cardlan seo ag teacht go lua na féile bríide. Is rud das ag bhfuil mar ábalta an cardlan seo a chur ar siúl sa café gach bliain, so sé sin ar siúl ar an céad lá do mífiara agus támar chun é a dhéanamh idir a hain agus 3 o'clock. Okay, cén lá sin don seachtain, tá mis sin masca ó éh an deir seachtain. Tá is gom sin an Deirdín. An Deirdín, okay, so tá an lá le bank, an lá sé bank aguain ach tá sé sin ag titim ar an cúgú lá. Sin an lún, tá an ceartlacht, that's it. Ach é an ceartlan ar siúl ar lá féile bríd, sin an céad lá a fiabhar. Rinne mé hain éireacht ar amháin chun é dhéanamh agus hep goán orm. Bhí orm sellotape áil chun é a cumad Tá is go nachhfuil se go Jackar sin, bud fós tá mé níl mé có jazz lábhach sin ar chorbe. Ceapam is rud das é dhéanamh agus fé leat é a thuirteáile ag déire an lá, so tá roinnt lucra ar fáil aghain ach má tá aon duine an muin sin agus tá a lán cín acu agus siad ní bé siad a gúsáid an méid is féadló iad a thuirteiste dún sa café mar cinnte darfa bé. Cá fáin tú iad fáint ar an canál nó, cá fáin tú na lucra chun? amach tá is gom formar an iad an blion se chatte is Tamhlacht ach caiithríide áil ar nach le isce, tá is gom faoin tú tá siad furla an bud in blá clia, beag sé Jackar teachtar an méid sin chun iad a chur le chéile. Tá sé oscailta go cách, tá fáilte rih cách
Sinead, yes. Tá mascán daoine ag tucht síos chuig an café, so tá cúpla léinn to gohfuil Circle Cora a gwen. Oh, yeah. The café Ward. Cá hinna mín na Circle Cora ar siúil? So tá an Circle Cora bhaint sé sin ar siúil gach modern day mórt, agus sin tá mascán do cín eile a bhíon ar siúil a ri mí, so tá grúpa a bháin agus tágan siad is gach sé seachtain a chur míad dús ar man so síalta an ólas mé ar na Circle Cora, so mata si géir mata aindin a géirí muidelan ar Instagram ar Aon Scéal Café agus an rud céine ar Facebook. Mar níl sé go fada, cap mé sé ar dús bhfuil sé tharbheith ar gúilta, but níl in ar rire. Tá an bus an fethe seacht ag dul amach agus an lína luas atá anrialta, so níl sé go fada sin. Is a heel for. Yeah, no. Níl rock beidir cuig nóméid siúlón Carnog agus an Lewis ag dul amach chuig an Carnog those féadlacht é sin a fáil. Yeah, you know, muintir túisceart na cartha ceapan míad go bhfuil gacro áit anna ada but níl in ar rire leis an choras taistil paibli tá sé go bra, yeah. So aber sé ar an deirdín an céad lá a mí fiara agus bhí sé ar siúil idir 1 agus a 3 o'clock. Well, sin an lá ceart, sin. Yeah, bei grúpa daoine an sin tá café oscailte ag an nóméid idir an lún agus an íon láthairt rééis sinné dús go dtí a 4 o'clock. Agus tá sé oscailte ag an deir seachtain ar an sathran agus an domhnach idir a 1 agus a 3. Go ba oscailte ar an domhnach freisin, anna bhá? Yeah, tá mar oscailte seach lá a seachtain agus caiim é rá anis tá fios mór trééis techt ar an méid customary atá an chuig an café. Agus is rudál in é tá mascán de gach duine i tagan si chuig an café tá customary aghain agus tá Gaeilge lífa acu ach tá daoine eile agus tá siad a géirí beidir fios ar an Gaeilge, so haíon lo taptaiste agus beidir an ordú a dhéanamh in Gaeilge agus an bí chlór aghain is féad leat ordú a Maryland nu in Gaeilge Tá mí i géirí a gcónaí carúla daoine mata siad a géirí an Gaeilge a fiosú. So bé rangan na Gaeilge ag tusnú ceapam mí fiara ach tá ólas go léir, bé an ólas go léir ar fáil ar man so síalta. So is fé leat muid a fáil freisin mar tá mé héna gobar le Gael pobl teolachta mar ifa go fórbathe the first na Gaeilge, so mata aon duine a géirí ein ólas all amach meáir rangan na Gaeilge an Circle Cora bhíon ar siúil bhíon clochta tá banna ceol tagan chuig an café gach caiiciis to siad an sin gach caiiciis, so bhí si down ar an 4 lá do mí Eanáir, so bhí siad a ras the café ar an 28 lá do mí Eanáir agus bhíon an ceol ar siúil idir I dóiag agus a trí agus tá ceoltóirí cordúil ann agus a gcónaí chuann siad cur amach de aon duine bhfuil a géirí tucht síos le beidir arán a canna nu tá deis acu má tá aon duine a géirí dul síos le orlis agus le arán i dhéanamh. Anna tá sibh tharbheith an óthagam. Is mór an trúan a bhfuil áit mar seo mar sin túisceart na carthraach amach a clún tarb nó níos gcuire doing, but níl for here go fáil. Yeah. Well, ceapan freisin bacór go mé a bhád níos mó áithna bhfuil tú ábal a Gaeilge a leabhart. Mar déine sé difricht mór do daoine, you know, má mohíonn siad go bhfuil siad níos go bhfuil siad ag mothú beánaí comport leis, you know, níos tú go mohíonn in a faoi brú. Dúireach, agus sin an rud a hatnín lomíall ar an café, níl mar an sin le daoine a ceartú ach tá mar géirí an Gaeilge a sppragus a canter, so the counter gom le scéil. Anna well an counter freisin. Hor an counter cup Antaine no café freisin. Euro a cavle, cappuccino no cute no this kinta all. Kinta. Okay, well sin go brad an agus curig mé amach an ólas sin ag deire an chlór. Be mé kaint leat a ríis go lua le cúnmh dé. Beidir déine mé iirecht eile ar an cris bríde im léine, ní bheith gut. An dúras oscailte a gcónaí ar aon áilta mór a aon duine fiú muna bhfuil Gaeilge agus tá an café oscailte de gach duine so gur má agus an gléic agus ar míad a ríis. Yeah, le cúnmh dé gur má go tain don. Slán yeah, sinné agus mullam go háirt an café amach Tamhlacht agus mar dúirt mé
Níl sé go fada sin is a capan. Míntena tú, caiimi, bug amach níos minicí. Yes, áit anías agus ar murder mé ríis is trú nach bhfuil níos mó áitina mar sin tá sí déanamh an job. Ober na gapel mar a dheir fá.